Если уж мир жалуешь? А? Жалуешь, если уж мир? Здесь много продуктов бесплатно. Здесь много продуктов бесплатно, слушай, жалуешь мир? Жалуешь мир. Я не Просторно. А? Просторно. Ады када смол 5000. А, в общем. Кимин шешпса була, жалаң жүрсөң 5000 продукт алууга болот экен. Алардын бәрі жалаң ашып көрді. Мұны жүр. Мұны жүр. Жалаң ашып көрді. А чё все без футбола? Если уж ты жалаң аш? В общем, жалаң ашып көресі де. Да. И қанша зат алғың келеді, сонда айласын. Заттар қайталан болу керек. 5000 теңге сумаға алға болады. Бесплатно, бәрін. Бірақ гол игер көрексің. Шорт ап көрсін. Өле ана қызын жүрісін қыра. Аман ғой. Охренеть. Үлгер қалындар, акция болады. Осындай.